Przyjm tę pieśń Odkupicielu, którą chcemy Ciebie chwalić. Porna rzesza niesie olej, prosząc Zbawiciela świata, aby to, co dało drzewo, mocą swoją chciał poświęcić. Przyjm tę pieśń Odkupicielu, którą chcemy Ciebie chwalić. Racz poświęcić samo Królu, co ojczyzną władasz wieczną. Olej ten ożywczy symbol, wbrew szatańskim uroszczeniom. Przyjm tę pieśń Odkupicielu, którą chcemy Ciebie chwalić. By odnowić wszystkich ludzi, przez to krzyżem namaszczenie, by zraniona ludzkość ludzka była wreszcie uleczona. Przyjm tę pieśń Odkupicielu, którą chcemy Ciebie chwalić. Przez obmycie w zdroju świętym uciekają z duszy zbrodnie, a przez czoła namaszczenie dary święte się wlewają. Przyjm tę pieśń Odkupicielu, którą chcemy Ciebie chwalić. W Ojca sercu narodzony, któryś mieszkał w łonie Panny, śmierć oddalaj, światła przymnóż tym, co w krzyżmie mają udział. Przyjm tę pieśń Odkupicielu, którą chcemy Ciebie chwalić. Niech ten dzień nam będzie święty, aż po wszystkie wieki wieków, świętej chwały zawsze godzien, niech nam nigdy nie zachodzi. Przyjm tę pieśń Odkupicielu, którą chcemy Ciebie chwalić. Módlcie się, by moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Miłosierny Boże, niech moc tej ofiary oczyści nas ze skutków grzechu. Niech odnowi nasze życie i przyniesie nam zbawienie.
przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. Górę serca wznosimy do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie. Panie Ojcze Święty, Wszechmogący, Wieczny Boże, Ty przez namaszczenie Duchem Świętym ustanowiłeś Twojego jednorodzonego Syna kapłanem nowego i wiecznego przymierza i postanowiłeś, że Jego jedyne kapłaństwo będzie trwało w Kościele. Chrystus nie tylko obdarzył cały lud odkupiony królewskim kapłaństwem, lecz w swojej miłości dla braci wybiera ludzi, którzy przez święcenia otrzymują udział w Jego kapłańskiej służbie. W Jego imieniu odnawiają oni ofiarę, przez którą odkupił ludzi i przygotowują dla Twoich dzieci ucztę paschalną. Otaczają oni miłością Twój lud święty, karmią go słowem i umacniają sakramentami. Poświęcając swoje życie dla Ciebie i dla zbawienia braci, starają się upodobnić do Chrystusa i składają Tobie świadectwo wiary i miłości. Dlatego z aniołami wszystkimi świętymi wysławiamy Ciebie z radością wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twoje. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, i słusznie Cię sławi wszelkie stworzenie, bo przez Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, naszego Pana, mocą Ducha Świętego ożywiasz i uświęcasz wszystko oraz nieustannie gromadzisz lud swój, aby na całej ziemi składał Tobie ofiarę czystą. Pokornie błagamy Cię, Boże, uświęć mocą Twojego Ducha te dary,
które przynieśliśmy Tobie, aby się stały ciałem i krwią Twojego Syna, naszego Pana, Jezusa Chrystusa, który nam nakazał spełniać to misterium. On bowiem tej nocy, której był wydany, wziął chleb i dzięki Tobie składając, błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i dzięki Tobie składając błogosławił i podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Uwielbiajmy tajemnicę wiary. Panie, Ty nas wybawiłeś przez krzyż i zmartwychwstanie swoje. Ty jesteś Zbawicielem świata. Wspominając, Boże, zbawczą mękę Twojego Syna, jak również cudowne Jego zmartwychwstanie i w niebo wstąpienie, oraz czekając na powtórne Jego przyjście, składamy Ci wśród dziękczynnych modłów tę żywą i świętą ofiarę. Wejrzyj, prosimy, na dar Twojego Kościoła i przyjmij ofiarę, przez którą nas pojednałeś ze sobą. Spraw, abyśmy posileni ciałem i krwią Twojego Syna i napełnieni Duchem Świętym, stali się jednym ciałem i jedną duszą w Chrystusie. Niech On nas uczyni wiecznym darem dla Ciebie, abyśmy otrzymali dziedzictwo z Twoimi wybranymi, przede wszystkim z Najświętszą Dziewicą, Bogu Rodzicą Maryją, ze świętym Józefem i oblubieńcem, ze świętymi apostołami, męczennikami, ze świętym Stanisławem Kostką, ze świętą Faustyną i wszystkimi świętymi, którzy nieustannie orędują za nami u Ciebie. Prosimy Cię, Boże, aby ta ofiara naszego pojednania z Tobą sprowadziła na cały świat pokój i zbawienie. Utwierdź w wierze i miłości Twój Kościół pielgrzymujący na ziemi, a więc Twojego sługę, naszego papieża Franciszka, naszego biskupa Grzegorza, wszystkich biskupów świata, duchowieństwo i cały lud odkupiony. Wysłuchaj łaskawie modlitwy zgromadzonych tutaj wiernych, którzy z Twojej łaski stoją przed Tobą. W miłosierdziu swoim, o dobry Ojcze, zjednocz ze sobą wszystkie swoje dzieci rozproszone po całym świecie. Przyjmij do swojego królestwa naszych zmarłych, braci i siostry oraz wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Ufamy, że razem z nimi będziemy się tam wiecznie radować Twoją chwałą.
przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, przez którego obdarzasz świat wszelkimi dobrami. Boże, Ojcze wszelkiej pociechy, Ty przez swojego Syna chciałeś leczyć cierpienia chorych. Wysłuchaj łaskawie modlitwy pełnej wiary. Prosimy Cię, Boże, ześlij z niebios Twojego Ducha Świętego, Pocieszyciela, by Jego moc przeniknęła ten olej, który za Twoją sprawą wydało żywe drzewo dla pokrzepienia ciała. Niech Twoje święte błogosławieństwo sprawi, by ten olej stał się ochroną dla ciała, duszy i ducha każdego, kto będzie nim namaszczony, aby uwalniał od wszelkich cierpień, chorób i słabości. Boże, niech to będzie Twój święty olej dla nas przez Ciebie poświęcony w imię naszego Pana Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieku. Amen. Amen. Otrzymaliśmy Ducha Świętego, który nas uczynił dziećmi Bożymi. Dlatego ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, byśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei, oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, przez Twoją śmierć na krzyżu Bóg Ojciec wprowadził pokój między niebem i ziemią. Prosimy Cię, nie zważaj na nasze grzechy, lecz na wiarę Twojego Kościoła. I zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. Przekażcie sobie znak pokoju.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na ucztę Baranka. Panie, nie jestem godzien, abyś wszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, będzie uzdrowiona dusza. Jezusowi cześć i chwała za miłości cud. Niech mu śpiewa ziemia cała, niech go wielbi lud. Jezusowi cześć i chwała za miłości cud. Niech go śpiewa ziemia cała, niech go wielbi lud. On nam wskazał nieomylną drogę, on za owce swoje życie dał. On przez krzyż zwyciężył śmierć i trwogę, nas nadzieję zmartwychwstania brał. Jezusowi cześć i chwała za miłości cud. Niech mu śpiewa ziemia cała, niech go wielbi lud. On prowadzi nas do nowej ziemi, gdzie nie będzie cierpień ani łez. Choć krzyżową drogą z nim idziemy, jedzie tam, gdzie wieczne szczęście jest. Jezusowi cześć i chwała za miłości cud. Niech mu śpiewa ziemia cała, niech go wielbi lud. Więc dziękujmy Jemu z całej duszy, że się dla nas w małej kostki skrył. Niech ta miłość serca nasze wzruszy, byśmy go kochali z wszystkich sił. Jezusowi cześć i chwała za miłości cud. Niech mu śpiewa ziemia cała, niech go wielbi lud.
Ojcem miłosierdzia. Pokaż nam łaskę w Twojej dobroci i ulecz nas w Twej miłości. Boże mój, Boże mój, wieczny i święty, zmiłuj się nade mną. O Chryste, chroń nas przed karą piekła. Wspomnij o nas przez ciało i krew swoją. Podtrzymaj nasze ciała i dusze. Przeciw niebu i przeciw Tobie i błagamy Cię jak syn marnotrawny. Wysłuchaj nas w Twym przebaczeniu. Święty, zmiłuj się.